Alors WeMove هي تطبيقة تلقاوها على iOS واندرويد، تيليشارجيوها وتنجموا تعملوا بها سبور اللي تحبوا عليه فين ما تحبوا وقت ما تحبوا. دونك تنجم تسيليكسيوني الكور اللي تحبوا وتريزيرفيه اون لين وتمشي تترين على روحك من غير ما تتربط. هو دعم فما برشا يقولوا معناتها يفو فينانسي ونعطيو انفستيسمون، مي ان فيت احنا دون نوتر كا افيك اورانج فاب سي ان اكسيليراتور كوربوريت، دونك الدعم هو جايب دي اوبورتونيتي بيزنس، دونك دي اوبورتونيتي باش نتعاملوا مع دي انتربريز كيما اورانج. واليوم صححنا زوز كونتراتوات مع دو بيزنس يونتس ديفيرونت في وسط الجروب اورانج تونيزي، وهذاك هو كان الدعم. هي سي اون سيناتور افيك اورانج افيك لو جروب اورانج تونيزي فيا لاكسيليراتور اللي هو اورانج فاب. الوغ اورانج قدمت لنا دي يوز كيس نجموا نخدموا عليهم ونجموا نحسنوا بهم سوليسيون نتاعنا، وعطاونا كليوناتهم باش نجموا نخدموا معاهم ولي كولابوراتور نتاعهم باش نجموا نخدموا معاهم. Alors start-up Zaira c'est une start-up qui digitalise l'activité agricole. Donc on offre des outils باش الفلاح ينجم يخدم خدمته d'une façon basée sur de la science et de la data, mais beaucoup de logiciels, beaucoup d'électronique, considérés comme les autres métiers, comme l'industrie, comme la pharmacie, comme et ainsi de suite, comme les sociétés commerciales. Donc c'est doter ou outiller l'agriculteur pour qu'il puisse exercer son métier d'une façon intelligente, basée sur la science et le savoir. Avec Orange, il y a une collaboration très étroite avec les équipes d'Orange, justement. Il y a eu tout de suite, dès les premiers contacts, un objectif très noble de notre part et de la leur, justement parce que on s'adresse à un marché d'agriculteurs qui est immature. Et donc, il faut éduquer ce marché, il faut vulgariser la science. Il suffit pas de vendre tout de suite la technologie. Il fallait prime de technologie, le métier. Et donc, pour atteindre cet objectif noble qui est l'éducation de l'agriculteur, il fallait développer des applications mobiles, Orange, et une étroite collaboration entre nos équipes de développement mutuelles pour développer une application à travers laquelle نجموا نوصلوا للفلاح معلومات قيمة جدا في الخدمة نتاعو. des alertes météo, الأسوام اللي يشري بهم les intrants, الأسوام نتاع البيوع, les best practices. souvent فلاح ساعات يشري دواء ولا ما يعرفش حتى شنو الدواء اللي باش يشريه، دونك ننصحوه كيفاش يستعمل الدواء هذاك ضد المرض هذاك، شنو هي لا دوز اللي يحطها. Bref, il y a beaucoup de conseils qu'on peut adresser à l'agriculteur à travers l'application mobile هذيا. Et ça, c'est une première étape qu'on va généraliser par la suite sur le reste de l'Afrique, en s'adressant sur le groupe Orange qui est très présent sur l'Afrique, et aussi continuer sur cet effort pour vulgariser la technologie et la science باش يولي الفلاح واعي بقيمة خدمته، باش يولي الفلاح يعيش كرامة من خدمته ومن أرضه. Sauf qu'elle était ما عندهاش assez de données en fait. Comme احنا les deux startups Moumi ou Zaira, on avait énormément de données qui proviennent du terrain, donc on a fait bénéficier l'application mobile avait à des web services, on a travaillé, il y a eu un développement technique pour qu'elle soit alimentée en temps réel. ديما les données اللي فيها مثلا الفلاح يدخل يلقى سوم مونيتر باخر شريط صاروا في المارشي، يلقى سوم طماطم باخر بيعات بيعوا في سوم المارشي، دونك يعرف منين يشري بقداش يشري، يعرف شنو يداوي قداش يداوي، سا فا ساميليوري خاطر باش نوليو ننصحوه وقتاش يسقي وقتاش ما يسقيش، كل نبته قداش يعطيها ماء سيت. اورانج سهلت لنا، عطاتنا اكسي للصالون سياماب، عطاتنا بارتيسيباسيون،
Hazardna le salon Vivatech, Hazardna le salon Change Now, donc ça fait une visibilité extraordinaire. Orange nous a fait bénéficier de plusieurs mentors et de coachs de calibre internationaux, des étrangers et le col. Pendant 18 ou 20 heures, on a pu combler quelques lacunes. تكوين بالضبط exactement تكوين دونك عندنا دي لاكون انا جاي من السيكتور تاع الاي تي مي جو دو مانجمنت وباقي ناقص حاجات في الماركتينغ في ليتود دو مارشي في البروسبكسيون على الانترناسيونال هذوكم الكل عاونونا فيهم لي كوتش برشا une visibilité extraordinaire comme une journée comme aujourd'hui et surtout une ouverture sur l'Afrique هذا اللي باش يجي sur le moyen et le long terme justement après le cycle d'accélération on vise vraiment le moyen et le long terme